Pu king panalangin tamu deting makatuki. Para king kapasalamatan ding makatuki at ding karelang familia. Jelson and Lisalyn Pasano, Elisa Conrado and Eufrosinia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynald Dagiao, Bless Constantine Apimwar and family, Richard and Jane Giao and family, Aline and Minnie Lakindanum, JR and Kate Dabu, Jel Lakindanum, Jello and Venice, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Jos and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Hinco, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica de Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chi Carreon, Joy Gonzalez, Harold Dungo, Melvin Lagman, Christopher Dungo, Ian Jade Hinco, Jasper John Caburata, Lamberto Manabat, Linda Angeles, Buan family, Nulod family, Sau Chong family, Angeles family, Dimacali family, Cuenco family, Gacad family, David Sason clan, Kat Vitug, Antonio Santos, Ann Garcia. Para king birthday da ri Janela May Rodriguez, Jefferson Guevara, Rita Malig. Para king safe travel da ring Leterte family. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlen Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Apoles and Randy Sanchez, Kristen Therese Sanchez, Piches Ocampo, Joseph Carlo and Eileen Mañalac, Joselito and Agnes Sanchez, Pedro and Pacencia Sanchez, Joshua Angeles, G and J Carrion, Nina Gonzalez, Alicia Kayanan, Jimmy and Arnold Kayanan, Imelda Nulud, Remelina Sauchong, Remberto Sambat, Angela and Marjay Manabat, Adiel Bien, Aliabriel Tua, Benedict and Arlene Tua. Para king kapaldan da ri Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Francisco Hinco, Jovencia Romero, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Roman and Tess, Edna and Joel, Virgilio David, Jody Buan, Silvino Buan, Gloria Carbonell, Jane Caborata, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Teresita Taruk, Among Paul Sahagun, Joel Nobio, Maureen and Miguel Grageda. Para king kaladua da ri Maria Gomez, Felino, Salome Gomez, Monico, Manuela Tungol, Victoria Gonzalez, Norberto, Dominga, Angelina, Aaron Gabriel, Julian, Anastasia, Carmelito, Rosario, Maximo, Glenn, Marcos Jr., Marcos III, Jose, Juanita, Nora, Renato, Victor, Isabel, Concepcion, Hermogenes Rivera, Milagros, Ignacio Valencia, Juanita, Lorenzo Jose, Elijah, Fermin Kayanan, Bebet, Anong Kayanan, Julieta, Ruben, Perseveranda Lopez, Deogracias Canilao, Pedro, Paula, Lolita Cortez, Doy, Liding Paras, Ding, Min Canilao, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Kenching, Lorenza, Roberto Wang, Homer Garcia. Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Albina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalin, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Pablo Giao, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz, Regino, Ronnie, Rey, Jose Flores, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Pablo, Mirna David, Jimmy Sanchez, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Herminihilda, Marivic, Antonia, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Colombina Hinco, Chris David, Narciso Edric Solanoy, Ernesto Kayanan, Dominica, Felix, Benjamin, Ulia, Maxima, Jose, Pastor, Edelberto Gosioco, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Primo, Mario Alfonso, Maxima, Raymundo David, Crisanta, Roxana Aguilar, Jose Tungol Sr., Gloria Lopez, Ulian, Leonardo Macaspac, Dolores Castro, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani. Ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kapiesta ning Santo Niño, ing kapiesta niti katulug ne ning Pasku. Papakit na kekatamu, paganakan na ing sukdulan ning pamakisanmetung ning Dios kekatamu. Mikatawan yang tau, kalupa taya, bang kanita, iangat na katamu king kekatang kabilian. Ba ta maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Ginung Jesus, ikang mitalakad kekami king bayung bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamatawad karing kasalanan mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing papakan kekami king kekang katawan at daya, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tamung midalit kapurian king Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing bugtung a Anak mu, akilala mi ya sanang antimong Dios. Agyang busal ning kaluka ning pangatau na. At samban mi ya antimong Ginu ming mayupaya, lipat ning kena ning kamusmusan na. Atularan mi ya sana, kambe da ring pusung mangapnung katapatan. Saupan mu kami naman tanggap matula king pamagari na busal mi, kambe ning aligaga ning metung a musmus. At pangaintuliran mu kami sanang tanggap king ablas a pengaku mu karing mapakumbaba. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ding taung maglakad king karalamduman, menakit lang maragul a sala. Ding manuknangan king labuad a kiluputan ning pisak, a kasing dulum ning kamatayan, miaslag la king sala. Degul meng lakwas ing bansa, digdagan mu lang lalu ing tula na. Matutula la ring arapan mu, antimo nung makananu lang matutula ring tau king panaun ning pamamupul. Antimo nung makananu lang masaya ring migwagi, ning pirake-rakayan da ing asamsam dang pibandian. Pablasa ing paud a pupusanan da, ing tambayuk king pagora, ing pamarug ning pamanalusus da karela. Pawamulangan sinintang deti kalupa ning depatan mu, kanitang panaun ning Midian. Pablasang ding sablang botas da ring makigera, a mamarap king labanan, at ing sablang susulud da king dayang mimansahan. Madapug at matampus ngan king api. Uling ipanganak ya busal tamu ing metung a anak. Ing metung a anak a lalaki mipagkulub ya kekatamu. Mipatung karing pago na ing pamanibala, anti ya kanini ing lagyung ibie ra kaya. Makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipe ning kapayapan. Maleparan at laganap ing pamag-ari na, busal ning kapayapan a alang kapupusan, king trono nang Haring David at king karaian na. Patatagan ne at pitibayan king pamanukum nang e mangabiran at king pangamakatuliran na. Manibat king kasalukuyan angga na kapilan man, ing masigasig nang lugud ning Ginung lubus mayupaya, daptan na at daptan na iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sablang sepun na ning yatu, ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da. Tutuki tamu pu. Sablang sepun na ning yatu, ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da. Sablang sepun na ning yatu, ikit da, Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. Mipuri ya ing Dios a Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, a migkalub kekatamu king uli ning pangayagum tamu kang Cristo, king sablang kalam a espiritual king banua. Bayu ya pa melalang ing meto sikluban, pinili na na katamu ning kapamilatan nang Cristo, ban maging banal at alang dungis, at mibie-bie kitmuan lugud king arapan na. Telaga na na kanita pang minuna ing ampunan na katamu, antimong anak na, king kapamilatan nang Jesucristo. Iti ya ing malugud nang parasan at sarili nang kaburian, ban ding sabla, purian da ing maligayang grasya a malam nang pigkalub kekatamu, king pangayagum tamu king pakamalan a Anak na. Iti ing sangkan nung bakit manibat kanitang abalitan ku ing pamanyalpantaya yu king Ginung Jesus, at ing lugud a papakit yu karing sablang banal. A e ku selanan misan man ing pasalamat ku king Dios alang-alang kekayu. E ra kayu kakalingwan king panalangin ku, at aduan ku king Ibpang maligaya, Dios ning Ginu tang Jesucristo, king pagkalub ne sana kekayu ing Espiritung babie kabiasnan, at mapanalinting king lalantad nang Dios, ba ya ing akwang lubus akilala. Ibuklat na la sana ring kaisipan yu, ba na lang taglusanan king sala na. Kanita, akit yu nung nanu ing kapanayan a iyaus na kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing amanu mikatawan, mibie-bie ya busal tamu, karetang tinanggap at meniwala kaya, binie na ing karapatan a maging anak na la ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Balang banua, pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus para king fiesta ning Paskua. Kanitang 12 banua edad di Jesus, sinuba la Jerusalem at tinagun king fiesta antimo ing sadya. Kalabas da ring aldo fiesta, inyang payuli na la, ing anak a Jesus pepailakwan ya Jerusalem. Dapot iti e ra kamalayan ding pengari na. Bala ra, kayabe de karing karelang maglakad. Ikua rang mekapaglakad patingapun, bayu re aganakang penintun karing kamaganak ampon kakilala ra. Inyang e re ikit, migbalik la Jerusalem, panintunan de. Katlung aldo, ikit de kilub ding templo. Makalukluk ya busal da ring talaturu ding Judio. Makiramdam ya karela at saka ya mangutang. Ding sablang mekaramdam kaya pigmulalan de king talas na kaisipan at karing pakibat na. Mengapamulala la ring pengari na panakit da kaya. At i ima na ngana kaya, "Anak ku, obat makanyan ing depatan mu kekami? I tata mu ampo yaku migaganaka ke ngeni nanu king pamanintun mi keka." Dapot mekibat ya karela ngana, "Obat panintunan yu ku? E yu wari balu king sukat atiu ku king bale nang Ibpa ku?" Dapot e ra atalastas ing sinabi na karela. Tinuki yang migbalik, kambe ra karin Nazaret at meging mapamintu ya karela. I ima na, sinimpan na ing sabla king pusu na. At i Jesus, sinulung ya king edad ampo king kabiasnan, babie tula king Dios ampon karing tau. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ne pu. Obat atin tang kapiesta ning Santo Niño? Kasi pu keti mu Pilipinas, karin taya pagmasusyan ing kapiesta ning Santo Niño. Ing pakibat, uli kanung ing kasalpantayanan tamu, mibait ya kayabe ning Santo Niño. Agpang kang Ambet Ocampo, kanyan datang ya keti Magellan anyang 1521, karing minuna nang bininyagan ila pin deng pamilya nang Raha Humabon, ne pu. Kaybat deng mebinyag deng kayang sasakupan. At kaybat dang mebinyag, niregluan neng Magellan ing asawa nang Humabon a metung a estatwa ning Santo Niño. Kaybat, balu ta ngan ing istorya, mete i Magellan, minuli la reng kayabe na. Pero, kanyang mibalik i Legazpi keni anyang 1565, mahigit 40 banua ing milabas, silaban de ing metung a balen king Cebu. At king metung a lugal, menakit lang metung a estatwa ning Santo Niño, e ya bitasang ninanu. At kapanwalan da, itang Santo Niñong ikit nang Legazpi, ya mu rin itang imahi a likwan nang Magellan king asawa nang Humabon. Nya, magumpisa kanita, mikatanda antimong balamu simbulu ning pangabait ning Kristianismu keti Pilipinas, makataid ya king Santo Niño. Nanu pu ing pekamensahi, nanu ing pekasentru ning kekatang pagmasusyan king Santo Niño? Simple ya mu pu, ne pu. King ing Dios tamu, e ya matua, anak ya. Maralas kasi ing larawan o litratung akakit tamu king Apung Ginu, matua ya. Pero pakilala na ing kapiesta na iti, na ing Dios, anak ya, pilubluban. Sabian ning Ginu tang Jesucristo, "Unless you become like little children." Nana. Keng pung aliwang pangasabi, "Unless you become young at heart." Nana. Anggang e ko anak a pilubluban, e ko milub king kayarian ning Dios. Dakal ta pu gagawan keng itsura tamu bang kanita maglupa tang anak, ne pu. Mangule tang buak, mangaskas tang whitening, munta ta kang Vicki Belo, payabi ta la reng balat ding kekatang lupa, bang kanita milako ta kulubut. Masanting pu ing anak a itsura, ne pu. Pero ating mas masanting keng anak a itsura, ya pin ing anak a pilubluban. Potang atin tamung akit a anak, balamu matua na pamisip, matua ya sapuk na tamu. Pero ating matuang anak a pilubluban, ne pu. At oyta siguru ing panagat na kekatamu ning ebanghelyo. Ing pamaging anak a pilubluban, ala yu king edad. Malyaring matua na ka, pero anak a pilubluban, dapot malyari mu namang anak ka pa king edad, pero matua ka sapuk. Makananu tayang papanatilian anak ing kekatang pilubluban? Atin ku pung abasa ing pamagat na How to Remain Young at Heart. Yan. At palage ku pu, dening mapilan a mungkahi na, makasaup la kekatamu nung makananu tayang papanatilian anak ing kekatang pilubluban. Muna, e ka kanu tutuknang magaral at mabibiasa. Be a lifetime learner, ngara pin. E me kanu paburen pupurul ing kekang utak. Ibuklat me ing sarili mu king bayu. Tutua ka, potang pane mung sasabian, "Balu ku na yan. Dimdam ku na yan." Ay, loko na naman, balu mung e balu. Pota pung makanyan ing kekatang sasabian, matua ta na. Potang e ta na makabuklat isip karing aliwang paglalawe, matua ta na. Masias ta na buntuk e. Potang e na ka bisang makiramdam karing mungkahi o opinyon da ring aliwa, ing keka yang pane mung pipilit at pagmasias, matua na ka. Potang balu mung mali ka, pero pamilit mu pang ustu ka, matua na ka, ne pu. Kukanan mu na keng singkasikan bosis. I Bishop Ted Bacani pu, mimie yang recollection kekami at sinabi na kekaming pari, "Malalaman mong gurang ka na kung wala ka nang hindi alam. Kung wala nang bago sa'yo, luma ka na," ngana. Kalupa ning anak, manatili ta sanang mangapamulala karing bage makapadurut kekatamu. I Jesus mengapamulala ya king kasalpantayanan ning metung a sundalung Romano. At mengapamulala ya naman karing kakaluguran ning paralitiku a bisbus ding bubung bang kanita mu milapit ya kang Jesus ing karelang kaluguran a paralitiku. Kadua, maili ka kanung madalas malambat at masikan. Ing aili kanu makayanak. Ing aili makayawa. Mas makayawa kanu ing aili kesa king sipun o kuku o pamanatsing. Ing aili kanu makasikan king kekatang immune system. Makaragdag king sigla ning katawan. Ing pekamaulaga kanu, libre kanu ing aili, alang bayad, ne pu. Nung lawen tamu pu, ing Pasku yang aili ning Dios king yatu. Pauli da ri da nang ampo ri Eva, mikawani tamu king Dios. Balamu melungkut ya ing Dios king pangawala ning tau. Anyang datang ing Ginu at mekisan metung ya kekatamu, yapin kanu ing aili ning Dios kekatamu. At ing pangasubling mebie naman, nanung buri nang sabian, na ing tauling aili atyu king Apung Ginu. Ala yu king pamisagsagan, ala yu king pamipate. Katataulian, aliwa iti ing magbabo, nune ing kametungan, kapatawaran, at bie alang angga. Ing katlu, tanggapan mu kanu king ing lungkut, kasakitan, kamalasan, parti na ning bie. E mu asahan ing bie pane masaya. Ing bie ating kayabe lua. King bie, kakaulan ing lua ating tula. Ing aus ngeni kanini, resilience nga tamu. The ability to bounce back. Mengari king kawayan, mabiasa tang mamaluktut. Tanggapan mu ing milyari, kaybat gawa kang paralan ban mibangun pasibayu. Makanyan mu naman karing kalupa tang tau. E la perpektu. Kailangan kaulan mu ing karelang sikanan at kaynan. Nung sigurung tanggapan mu ing atin tamu ngan kakulangan, mabawas bagya ing kayabangan at ketasan a lub. Miral ing kababan lub, ngana pin ning ebanghelyo. Kapat, paulagan mu kanu ing kekang pamikakatawan. Health is wealth, ngara pin. Money can buy medicine, but not health, ngara pang daragdag. Nung masalese ka pamikakatawan, sesen mu. Nung e masyadu, lingunan mu. Nung ali naman, palawe ka king doktor. Pota kasing masakit ka, bisa ka't e bisa, manaliwa ka disposisyun, ne pu. E mu alako ing maging masungit ka, babayat ka pilubluban. Nya pinagsabian nang San Pablo, ing katawan tamu kanu yang templo ning Banal a Espiritu. Nya pin ingatan taya, papanatilian tamu ing kabulasan. Kalima, e ka kanu tutuknang maninap, e ka milalako pag-asa. Kesa karing pane sasabing, talagang makanyan tana ang Pilipinu, e tana masensu, ala ta kasing disiplina e, e tana magbayu, e tana sumulung, ala tanang kapupuntalan. Kalupa da ring anak, gisingan tala ring kekatang imahinasyun, ne pu, ding kekatang pamisip. Ing anak, dinan meng luklukan, gawa neng kotse. Dinan meng ulunan, gawa neng kabayu. Dinan meng munika, ingatan ne antimong metung a bingut. Pota pu kasing pepaburen ta lang limbug ding kekatang paninap, ing paintungul da ring anak yang masisira at makalunus. Sumagid da ring sasalangsang kaya, ing Ginung Jesus e ne pepaburen matda ing pangarap na, ing paninap ning Dios para king kayang kawan. Ing misan a aldo, mitipun la ngan king kayang kayarian. Katataulian pu, mabiasang manahimik at manalangin. Nung lawen ta la pu reng ebanghelyo, makanyan ing sasabian na kekatamu, pane tayang akakit manalangin i Jesus. Magdili-dili ya o kambe da ring kayang apostol, king patag o king bunduk, o kaya kayalbug ning aldo o kayaslag na, akakit tayang manalangin. Kalupa na, manalig ta sana king Dios, uling kalupa nang Jesus, karin tamu kukuanan ing sikanan at kapayapan. Kagising mu, pasalamat ka pauli ning grasya ning bayung bie. At potang bayu ka matudtud, pasalamat ka king Apung Ginu, king milabas a patingapun, at manalangin king grasyang manyaman a kapaynawan. Nung e kayu maging kalupa ning metung a anak, e ko milub king kayarian ning banua, nganang migsalitang Jesus. King kayarian ning Dios, mangibabo kasi ing saya, ing pamikaluguran, ing pangabuklat ning isipan, ing pamanalig king Dios. Deti, ugali no ning taung anak a pilubluban. Nung sesen tala reni, kalupa nang Jesus, maging Santo Niño tamu mu naman. Maging anak tamu namang banal. Ginung Jesus a Santo Niño, pakiwangis mu ke sana keka. Talakad tamu pu ngeni at abe-abe tayang iyagkas ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Anting anak ning Dios, ipagkatiwala tamu ing kekatang sarili kaya at ngatang manalangin, Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, pagkaluban mu keng tetagan mibili karing kekeng sarili karing gamat mu, uling balu ming kaluguran mu kami, inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kasimplian magsaya karing anggang mayap a kalam a bububud mu kekami king bie at king lugud a malyari ming tanggapan at ibie king metung at metung, inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kusang maging tapat at makatuliran king sarili at karing aliwang tau, inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ibie mu kekami ring amanung makasikan lub, ba mi lang ayangat ding mag-alinlangan, ding milako na tiwala king sarili, ding ala nang pag-asa king paintungul, inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, pagkaluban mu keng masapsap a lugud karing anak, at king sablang malati at matbud, ban ausaupan mi lang dagul anting malaya at responsabling tau, Inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu karing kekeng komunidad ing espiritu ning masayang pamananggap at kasayuan, ban miyabe-abe at talakad ya ing metung a iglesia, a nung nu ya mabie i Jesus. Inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, bustan mung ing lugud at tiwala ning kekang Anak, yang maging tanda ning balang metung kekami, at tumaid kekami painturu keka. O mabie ming Dios, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, kambe da ring pusu ming mangapnung tula at ning mabie ming kasalpantayanan, pagmasusyan mi la king aldo iti ring misteryo ning banal nang kayanakan ning Anak mu, a meging taung kalupa mi. Iting sakripisyung gagampanan mi bilang karampatan at panyambang keka, lubus na kaming ilapit keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat ing saslag ning kekang ligaya, pepakilala na ing sarili na karing mata ring kaisipan mi, king kapamilatan ning misteryo ning amanung mikatawan tau. Ban mayagyag kaming lugud karing bage e mayayakit, king kapamilatan nang Kristong kikilalanan ming Dios, a ngeni atatangalan da na ring tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngaming pupuri. Ibpa ming banal at pagmulan ning sablang kabanalan, ipagkalub me ing kekang Banal a Espiritu, ban kaya lang ibukud at lukuban deting ain a magawang katawan at daya nang Kristong kekang Anak. Uling atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ing Ginung Jesus, kabang ya at ding kayang alagad misulu-sulu la king tauling pamikatagun. Kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at inabut ne karing kayang alagad at ngana, "Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu." Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan, inabut ne karing kayang alagad at ngana, "Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku." Matula tayang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpang mayupayang tutu, kabang daraun mi la reting banal a yain kening dulang a babie-bie, gaganakan mi ya ing bugtung mung Anak. Pauli mi, linasa ya at sinubling mebie. Ngeni sabik mi yang panenayan ing pamagbalik na king kawakasan ning panaun. Ibpang mapamakalulu, tulutan mung abayan na kami ning Banal a Espiritu, ban ikaming makinabang king katawan at daya nang Jesucristo, kupkupan na kami at pisanmetungan king kaisipan at kapanandaman. Ibpang malugud, antabayanan me ing kekang Santa Iglesia, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang susuyu king kekang banal a kapulungan. Turuanan mu kaming magmalasakit king metung at metung, lalung-lalu na karing meyalan kalam at magkakasakit, at sumuyung tapat king kekang balayan, ban misaplala ing kekaming pamibie-bie. Burian mung akamtan mi la ring kalam ning banua, kambe nang Birhen Maria, a Indu ning Dios, at ding sablang banal mung talasuyu. Ganakan mu la naman ding meyangu bie ming kapatad, papangaintuliran mu lang akayabe mu, uling lubus kang mapamakalulu. Misan e aldo, miyabe-yabe kami ngan midaun kapurian keka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anak na katamu ngan ning Dios, nya ngeni manalangin tamu king kekatang Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan me at pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kapayapan. Niyu ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kapabaluan pu, ngeni pung bengi marapat ya ing kekatang raffle draw, karetang tickets pemisali anyang kapiestan, ne pu. So, ngening bengi, mga 7 o'clock pu siguru, kaybat ning misang iti. Marapat mu naman ing pamagalal karing bayung opisyalis ning Betis Fiesta Committee, ne pu. Nya, pota mag-apply ka pa, pwede pa, atin ka pang 30 minutos. Kaybat pu, kaybat na pu ning misa, midinan lang candy reng anak, ne pu. I-distribute do pu ring kekatang EMDC. Nya pin ngeni, ausan ko reng anak, deng anak kekayu, lumapit ko king arap para king special bendition para kekayu. Deng anak. Dimdam yu, anak, ne pu, anak. Talakad tamu pu. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. Ibpa, sibul ning lugud at panibatan ning sablang kayapan, pasalamatan da ka uling pesiglan at peyaslagan mu iting pamisan metung at pamiyabe-yabe king lugud, kapamilatan ning regalu mu kekami deting anak mi. Deti sanang anak mi, akit da king kekaming pamilya ing sikanan lub at inspirasyun, ban gampanan ing mayap at ustu kekaba ning karelang bie. At potang miras na ing aldo king kekang grasya at lugud, miras la king karelang karinan king banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.